بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца дӀаяханчу урокехь вай сойцанчига дӀагӀур ду вай. Вай дӀаяханчу урокехь сифатул хьуруф олуш долу дакъа дӀадолийнера вай, цунах хӀинца вай хьуруфус сафир, шакара элпаш, доьза заманчу шоклохуш санна доьшуш элпаш ду, иш доьшур ду вай, иншааллахӀ, эр ду вай, иш мила дуьйцур ду вай. И шакара элпаш боху, и шок боху, и хӀун ду, цкъа дуьххьара хӀун даьа хьадуьйцу вай, هو صوت زائد, сов даьлла аз ду и боху цо. يخرج من الشفتين, оцу шина балда юкъе ара долуш, عند النطق به, ахь и дӀаолучу гергахь. Цо и дӀаолучу гергахь, عند النطق به, иза дӀаолучу гергахь боху ду. بشرط, делахь бехкам хӀоттийна, бехкамца إسكانها, сукун дина хилар бехкамца аьлла, цигахь а бехкам хӀоттийна цара. Сукун дина хила дезаш ду цунна. Царна оцу хаа элпана аьлла, кху жайнахь Ӏеламстага иштта хьахийна иза. Цхьаболчарна сукун хьахийна дац, цхьадолу жайнашкахь, делахь кхузахь кхо сукун аьлла. Сукун динча а дика хьадолу дела иза, да, цига хьадолу иза. Вуьшта а, шоклух санна а, сод, зай, син аьлча а, цхьа шок йолуш санна хила ма хуьлу иза, делахь ахь сукун дича чӀогӀа хуьлу иза. وحروفه ثلاثة, кхо элп ду цуьнан. وحروفه ثلاثة, кхо элп ду. الصاد، الزاي، السين. Ва со аьлча, зай аьлча, син аьлча, шоклух санна ду иза. Делахь сукун динчу хенахь чӀогӀа ду иза. Хьажал, масала, сод долчохь, масала, ахь сукун дича, أصلح, масала, ас, цхьа шоклух санна хуьлу иза. مصلحون, иштта зай а хуьлу, масала, فالزاجرات، فالزاجرات аьлла, иштта, масала, син, والسما, цхьа шоклух санна, والسما، مسكا, масала, иштта масалш ду шуна. Иштта, иза, и ду цигахь лууш дерг, царна цхьа шоклух санна хуьлу уьш аьлла. حروف الهمس, хӀара шабар-шабар деш долу элпаш ду. Цхьа шабар-шабар доьшуш, шабар-шабар деш санна, цхьа шепот боху ду. Иза акхарна и шоклух санна ду, иза делахь жимма лаха кӀезиг ду хӀара. И хӀун боху ду дуьйцур ду кхо. وهو, иза дер ду, جريان النفس, и хӀаваъ дуй, иза лелар ду боху цо иза. Цхьа хӀаваъ лелакх, са ца соцу хьо, и доьшуш хенахь, са ца соцуш, дара мел а цхьа хӀаваъ дӀадоьдуш санна дуй, цхьа багула ахь, ис, аьлла цхьа, иш, аьлла цхьа. ХӀаваъ дӀадоьдуш, иштта хуьлу иза, лелаш ду иза. عند النطق به, хьо и доьшуш гергахь, и дӀаолуш гергахь. بشرط إسكانها, царна сукун дилар бехкамца боху цо. Иштта сукун дина хила дезаш ду уьш боху элпаш. Малар кхузахь кхо сукун хьахийна, сукун дина хила деза. Вуьшта а, сукун ца дича а цхьа шабар-шабар деш санна цхьа иштта хеза уьш. وحروفه عشرة. Кхузахь 10 элп ду уьш. حروف الهمس 10 элп ду. اجمعها قولك, хьан дашо вовшах тоьхна, шаккха сагӀа дашо. فحثه شخص سكت аьлла а, хӀара байт ялийна кху кхузахь. ХӀара байт а, аса ма-аллара, Ӏарбиша шайна байт яло, и Ӏамо шайна дагахь латто атта хилийта. 10 элп дагахь латто хала ма дуй, ша дага делахь а, хӀокху байт чохь а, فحثه شخص سكت аьлла. فحثه, цо иракара хӀоттийра, شخص, شخص адам ву, цхьана сага боху ду, سكت ахь сецаре боху ду, иштта цхьа иштта, цхьа فحثه, цо цуьнан марзо хилийтар иза, иштта иракара хӀоттийра боху вай иза. فحثه شخص سكت маьӀна, оцу 10 элп чохь ду-кх иза, ша долу иза حروف الهمس, и элпаш оцу чохь ду-кх уьш. Масала, хьажал, ф, хьа, т, хӀ, ш йи, х йи, сод йи, с, к, т аьлла, и 10 элп ду уьш. Масала, ф хилча, кӀо ду, أفلح, масала. Аф, гой шуна, хеза ладогӀалаш. أفلح аьлла мох, да, мох лелаш бу, гой шуна, мох. أفلح, иза ду иза, хӀаваъ лелаш ду боху, сукун дича. أفلح. Хьа долчохь, масала, أحكم الحاكمين, масала. أحكم. Гой шуна? فهو أحكم الحاكمين. Са долчохь, масала, مثنى، مثنى, мела иштта. ХӀа долчохь хӀун ду, хӀа долчохь. Масала, اهدنا الصراط бохучохь. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم олу-кх вай. اهدنا, мела цхьа хӀаваъ лелаш ду цигахь, хӀаваъ лелаш ду. Ша долчохь والشمس, масала. والشمس, масала, مشرق، مشرق, хеза хьуна. Ха долчохь хеза хьуна. Хали, масала, مخلوق، خالق аьлча, масала, сукун ца хилча, гой шуна, خالق، مخلوق. Гой шуна, иштта а и хеза иза. Сод долчохь а, مصلحون، أصلح, вай кхузахь санна шакара элпах хуьлу иза а, тӀаккха а, иза шабар-шабар деш доьшуш санна элпах хуьлу иза. Са долчохь, и сара مسكن، مسكن، أسكن, масала. Каф долчохь а, الأكرم, масала, أكرم. Иштта а хеза, та а хеза, масала, تبت يدا бохучохь, تبت يدا, гой шуна, تبت يدا, иштта а, шабар-шабарца доьшуш санна, деша-деша ду уьш, и элпаш. Цу тӀехь сацадо ас тахана, АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, والحمد لله رب العالمين.